paras ni roham, nunga niratap Ho hami bangsoM, ai ndang martua Ho mangalehon AnakMu na sasada i, Tuhan Jesus Kristus, tu tangan ni pardosa, asa tongtong haleaon dohot sian dibagi sahat ro di hau pinorsilang. Sai tumpahi hami marhitehite asi ni roham, asa margogo hami jala marbege ni roha songon anak haholongan ni roham di angka sitaonon, asa marsangap goarMu dohot AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia, marhitehite hami. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata, patik paopathon dohot lapatan. Patik paopathon. Ingot hamu pabadiahon ari Minggu i, na onom ari ma ulaonmu na sasiulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari parerean ni Jahowa Debatam do i. Jadi ho mangula anggo di na sada i, manang pe, manang boru, manang naposo laki-laki, manang naposo boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni halak pe na mangibati hutam. Ai di na onom ari do ditopa Debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do Debata Jahowa ari parerean i jala diparbadiai. Ia do lapatan i, on do. Ingkon dihai roha ni Debata, ingkon roha ni Debata. Asa unang tois rohanta, ajar na sian Debata, hata ni Debata. Ingkon ia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangulahon. Tong rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata, laho mangulahon na pasu patik. Ale Tuhan Debata, i ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhan Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na huula hami marhite sian pangalaosionami di patikmi. I ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnami na so ture, ro di pangolionnami di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do hona uhum hami ala ni dosanami i. Alai na tarsongon i do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami, ale Debatanami, pardenggan basa jala parasi roha Ho, ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Porbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot hapadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinabagabaga di angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata babaga taringot tu hasesaan. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga hupasisi angka pangalaosionmi songon ombun, jala songon ompu manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Ibana di ginjang. Amen. Tabege jala tajaha ma hata ni Debata, turpuk epistel di Minggu sadari on, i ma na nienet sian buku Samuel paduahon. 2 Samuel bindu 22, mamungka ma i sian ayat 44 sahat ro di ayat 51. Antong tajaha ma marsingkat soring. Angkup ni nunga dipalua Ho ahu sian parbadaan ni bangsongku. Nunga dipambangkit Ho ahu gabe ihutan ni angka bangso parbegu. Gabe bangso na so hutanda mangoloi ahu. Melus do angka anaknami di pulik marga, jala angka hiter do nasida ruar sian partolobatuannasida. di tongatonga ni angka bangso parbegu, jala tetehenonku ma goarmu. Olat ni na sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin. Tahatindanghon ma haporseaonta i, songon na tinindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Tingting HKBP Cakung, Resort Cakung, Minggu 15 Februari 2026. Topik: Marsangap Jesus di atas dolok. Na parjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu sadari on i ma Minggu Estomihi, na marlapatan Sai Ho ma gabe partanobatoanku. Topik: Marsangap Jesus di atas dolok. Na paduahon ruas na tamba. Mamungka sadari on, Minggu 15 Februari 2026, nunga dijalo gabe ruas di HKBP Resort Cakung, i ma keluarga Rizky Pratama Matanari, F.E. boru Simanjuntak, dohot sahalak dakdanak nomor KTA 1274 di Wijk Zichem. Pinda sian HKBP MT Haryono, Resort Mampang Prapatan, Distrik 8 DKI Jakarta. Debata ma na mamasumasu nasida gabe ruas na burju di huriana. Nomor tolu, ruas na pinda. Mamungka sadari on, Minggu 15 Februari 2026, nunga pinda huria i ma sada, Inang Jojor Eni Marsitauli boru Sianturi, sian Wijk Emmaus, ruas tanggungan nomor KTA 416. Pinda ma nasida tu HKBP Resort Kayu Putih, Distrik 8 DKI Jakarta. Nomor dua, Ardi Bonatua sian Wijk Betlehem, ruas tanggungan nomor KTA 61633. Pinda ma nasida tu Gereja Kristen Indonesia Kayu Putih. Nomor tolu, keluarga Parlindungan Situmorang, Inang E.A. boru Sinaga, sian Wijk Galatia, nomor KTA 1141. Pinda ma nasida tu Gereja Kristen Protestan Simalungun, Sidikalang, Resort Sidikalang. Debata ma mamasumasu gabe ruas na burju di huriana. Nomor opat, barita habot ni roha dohot acara pangapulion. Di ari Minggu 8 Februari 2026, nunga jumolo monding Amang Hotman Sitinjak, na nihabaluhon ni Inang Rataida boru Manalu sian Wijk Kolosse. Tutup umur 73 taon, 4 bulan, 28 ari. Jala nunga disuanhon di ari Selasa, 10 Februari 2026, di TPU Kebon Nanas. Sai tumibu ma tarapul sude keluarga na tinadingkonna. Jala sadari on, Minggu 15 Februari 2026, dung simpul parmingguon pukul 9.30 WIB, dipatupa do acara pangapulion tu keluarga Nyonya H. Sitinjak, R. boru Manalu, dengan alamat Perum TPI, Blok R3, nomor 14, Wijk Kolosse. Pinangido ma tu sude ruas na di Wijk Kolosse, asa ro mandohoti acara i. Nomor lima, presentase pelayanan Lembaga Alkitab Indonesia. Sadari on, Minggu 15 Februari 2026, dung sidung tingting di tolu hali parmingguon, Lembaga Alkitab Indonesia naeng patupa presentase program Satu Dalam Kasih 2026. Tadukung ma amang inang program ni LAI di bagasan las ni roha. Hombar tusi adong do dipatupa amplop. Jala tapasahat ma i dung simpul parmingguon. Jala diparade do kotak persembahan di pintu masuk ni gerejanta. Nomor onom, partangiangan wijk. Di ari Rabu 18 Februari 2026, pukul 19.30 WIB, dipatupa do partangiangan wijk di bagas ni, na parjolo amang keluarga Sintua M. Matondang, Inang boru Gaja, alamat Aula Gereja Wijk Betlehem. Na paduahon di bagas ni amang keluarga M. Hutagalung, Inang boru Simanjuntak, alamat Kampung Sawah, Tipar Cakung, Wijk Galatia. Nomor tolu, di bagas ni keluarga amang Sintua S. Simanjuntak, Inang boru Siagian, alamat Gang Asam Bahagia, RT 12, RW 6, nomor 69, Kayu Tinggi, Cakung Timur, Wijk Sarpat. Nomor opat, di bagas ni keluarga amang Sintua P. Tampubolon, Inang boru Siahaan, alamat Rorotan 3, Blok C, nomor 50, Rorotan, Jakarta Utara, Wijk Kana. Husosoi hami ma tu sude ruas na di wijk i, asa ro mandohoti partangiangan i. Na papituhon, bona taon Distrik 8 DKI Jakarta. Di ari Senin 16 Februari 2026 pukul 10 WIB sahat tu na sidung, naeng dipatupa Distrik 8 DKI Jakarta do bona taon huhut launching taon orientasi pangkobason di bagas taon 2026 na maringanan di Gedung Sopo Marpingkir. Na gabe bolahan amak di acara i i ma punguan lansia distrik. Diutus ma sian bagas ni hurianta i ma 15 halak lansia na laho mandohoti di acara i. Nomor 8, konser musik tu pelayanan ari ulang tahun HKBP na pa-165 taon. Di ari Kamis 19 Februari 2026, mamungka pukul 18.30 WIB, dipatupa do konser RUT tu 165 taon HKBP na maringanan di Gedung Smesco Indonesia, Jakarta. Di hita ruas ni HKBP Resort Cakung na naeng mandohoti acara i, asa menghubungi admin di nomor WhatsApp 082249920968. Tu hatorangan na gumodang boi ma tajaha di mading ni gerejanta. Na pasiahon, parantaon aset na tamba. Nunga dituhor tim ibadah khusus remaja, pendamping remaja dohot komite remaja i ma gitar elektrik satu buah, bas elektrik satu buah, kajon satu buah, kabel jack, di sude alat musik na dituhor i gabe aset ni huria HKBP Resort Cakung. Na pasapuluhon, tingting parbogason, tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Daniel Robbi Saputra Pardede, anak ni Amang Hotlan Pardede, Inang Bermiana boru Siadari, alamat Jalan Haji Jubris, RT 11, RW 7, nomor 138B, Kelurahan Jatinegara, Kecamatan Cakung, ruas ni HKBP Resort Cakung, dohot oroanna, Rospi boru Pasaribu, boru ni Amang Jaletar Pasaribu, Inang Lesmeria boru Pangaribuan, alamat Lestari 8, RT 2, RW 10, Kelurahan Sukapura, Kecamatan Cilincing, ruas ni HKBP Pangururan Resort Borbor, Distrik 4 Toba. Pamasumasuon di nasida di ari Selasa 17 Februari 2026 di Gereja HKBP Resort Cakung. Tuhan ma mamasumasu parbogason nasida. 11, Dewan Koinonia. Na parjolo, seksi remaja. Parmingguon khusus. Parmingguon khusus remaja di HKBP Resort Cakung nunga mardalan di ganup Minggu, i ma pukul 9.30 WIB, na maringanan di aula gereja HKBP Resort Cakung. Pinangido ma tu sude remaja ni hurianta, asa ro marminggu di parmingguon khusus remaja. Na paduahon, seksi parompuan, bona taon seksi parompuan. Di ari Selasa 17 Februari 2026, pukul 9 WIB sahat tu na sidung, seksi parompuan patupahon acara bona taon seksi parompuan. Pinangido ma tu sintua wijk asa dipillit ma dua halak parompuan songon perwakilan ganup wijk asa mandohoti acara bona taon, i ma dipatupa di aula gerejanta. Na pasapuluduahon, Dewan Marturia, pelatihan alat musik taganing. Hombar tu program kerja ni Dewan Marturia, seksi musik na naeng dipatupa ma pelatihan khusus parmusik taganing. Goargoar ni ruas na dohot pelatihan alat musik taganing i ma Jose Andreano Simbolon, wijk Jeriko, Orlan Gultom, wijk Sarpat, Michel boru Gultom, wijk Sarpat, Joshua Sinaga, wijk Nasaret, Puti Patricia boru Butarbutar, wijk Pilippi, Atalia boru Pardede, wijk Kolosse, dan Richard M. Sirait, wijk Galatia. Pinangido ma tu naung mendaftar asa ro latihan di ari Selasa 17 Februari 2026 pukul 6 sahat tu pukul 8 WIB na maringanan di balkon ni gerejanta. Pasapulutoluhon, Dewan Diakonia. Aleale diakonia di bulan Januari, angka goargoar ni aleale diakonia sosial ni hurianta na manggarar janji iman di bulan Januari 2026, boi ma tajaha di lembar tingtingta ganup. Warta tambahan. Ari Jumat 17 Februari 2026, nunga jumolo monding Amang Ricardo Simbolon, na nihabaluhon ni Inang Herlina boru Dolok Saribu sian Wik Jeriko, tutu umur 58 taon 7 bulan 8 ari. Sadari on pukul 9.30 WIB, dipatupa do parmingguon di rumah duka Cornelius, jala laos sadari on naeng disuanhon di TPU Rorotan. Tuhan ma na mangapuli keluarga na tinadingkonna. Sude tingting dohot tingting parhepengon, boi ma tajaha di lembar tingtingta ganup. Songon i ma sahat ni tingting ni hurianta di bagasan minggu on. Hami parhalado HKBP Resort Cakung pasahathon mauliate tu sude ruas ni hurianta. Dipasupasu Tuhanta ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari, dohot angka pelean na tapasahat tu huriana i, bahen sangap ni goarna. Saonari hupasahat hami ma partingkian, i ma presentase program Satu Dalam Kasih taon 2026 sian Lembaga Alkitab Indonesia. Waktu dan tempat kami persilahkan. Amang inang, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, shalom. Horas. Ya, mohon izin saya menyampaikan dalam bahasa Indonesia, amang inang, ya. Pertama-tama perkenalkan, saya Martin Silitonga, saya staf di Departemen Komunikasi dan Kemitraan Lembaga Alkitab Indonesia, atau yang kita kenal dengan LAI. Dalam kesempatan yang sungguh-sungguh luar biasa ini, atas nama Lembaga Alkitab Indonesia, kami mengucapkan terima kasih kepada Majelis Jemaat HKBP Resort Cakung yang memberikan kami kesempatan untuk boleh berbagi cerita tentang pelayanan yang dikerjakan oleh Lembaga Alkitab Indonesia. Karena amang inang, tampaknya dari antara kita barangkali masih ada yang melihat LAI, kalau ditanya, "Apa itu LAI?" "Iya, yang jual-jual Alkitab itu kan." Ya, memang itu bagian dari yang kita kerjakan, amang inang, ya, tapi lebih daripada itu, Lembaga Alkitab Indonesia mengerjakan mulai dari penerjemahan, penerbitan, dan juga penyebaran. Penyebarannya ada yang kita komersilkan, artinya dijual, ada juga penyebarannya kita berikan secara gratis sampai ke pelosok-pelosok, sampai ke pedalaman-pedalaman daerah. Yang dimana mungkin pada tahun 2025, saya punya kesempatan untuk berkunjung ke beberapa distrik di Merauke, Papua Selatan, yang dimana ada satu desa, satu distrik, maksud saya, distriknya ini mungkin kalau di kita kelurahan mungkin ya, distrik Okaba. Nanti amang inang boleh dicari ya, distrik Okaba itu ada satu desa namanya Desa Puepe. Puepe. Jadi saya ke sana, dari distrik Okaba ke Desa Puepe, amang inang, itu menyewa kendaraan mobil monster itu, karena itu semacam tanah hutan yang kita buka gitu ya. Jadi kendaraan yang kami sewa itu biayanya 12,5 juta. Dan memang desanya ya listrik pun nggak ada gitu ya. Terus masih harus nyebrang sungai, bayar seberang sungai itunya 500.000, bayar bensin doang. Kira-kira amang inang, di tengah mereka tidak punya Alkitab, kira-kira mungkinkah mereka membeli Alkitab dengan harga yang sama dengan yang kita beli di Jakarta? Tampaknya tidak. Dan Lembaga Alkitab Indonesia bisa menjangkau mereka. Dan itu bukan karena LAI saja, tapi karena memang kita semua yang memberkati LAI, supaya LAI juga bisa memberkati orang lain. Ya, amang inang, yang kita lihat sekarang adalah video ini Ketua Umum LAI, Ibu Pendeta Doktor Henriette Hutabarat Lebang. Beliau Desember yang lalu berkunjung ke beberapa titik terdampak bencana Sumatera kemarin. Dan melalui kesempatan ini, amang inang, kita mendapatkan permohonan, permintaan Alkitab dari saudara-saudara kita yang ada di Sibolga dan Tapanuli Tengah. Saya tadi cek datanya, cukup banyak HKBP yang membutuhkan Alkitab gitu ya. Di mana kita hari ini mengupayakan adanya 4.000 Alkitab dan 1.700 komik untuk anak-anak. Kalau kita detailin videonya, itu ada tulisan anak kecil gitu kan, tulisan pengharapan, ada tulisan, "Saya ingin bertemu kembali dengan sahabat saya," gitu ya. Mungkin sahabatnya ada yang hilang ditelan bencana kemarin, dan itu sungguh menyayat hati sebenarnya karena ada kepedulian. Dan ya, Amang Inang, program Satu Dalam Kasih ini, kalau Amang Inang mau tahu, kita berkomitmen setiap tahun itu 155.000 eksemplar. Kita bagikan secara gratis dari barat sampai ke timur Indonesia. Tahun 2025 kita programnya kalau di wilayah Sumatera itu di wilayah Samosir. Saya lupa kalau untuk tahun ini di wilayah Sumatera itu ada di wilayah mana, kalau tidak salah ada di wilayah Nias juga. Dan kita berupaya supaya mereka yang memang hari ini nggak bisa beli Alkitab, mereka juga punya hak yang sama dengan kita, bisa mengakses firman Tuhan dan mereka bisa mendapatkan Alkitab walaupun secara gratis. Dan gratisnya dari siapa? Saya yakin dan percaya ada amang inang, saudara-saudara yang hari ini hadir, yang akan menjadi berkat buat mereka yang masih berharap. Sudah dibagikan amplop, sudah dibagikan, amang inang ada yang punya tadi sudah dapat ini ya, apa, pembatas Alkitab atau bookmark. Ya, ini di belakangnya juga ada kris, ada rekening Lembaga Alkitab Indonesia. Boleh dukungan langsung dalam bentuk tunai, masukkan ke amplop, ataupun melalui transfer juga boleh. Kalau yang belum dapat nanti silakan diambil, amang inang, di depan. Mungkin kurang lebih sedikit saja yang bisa kami ceritakan tentang pelayanan Lembaga Alkitab Indonesia. Nanti amang inang kalau ada yang kepo atau pengen tahu lebih lanjut gitu ya, pengen tahu lebih luas tentang karya-karya pelayanan dari LAI, boleh ngobrol-ngobrol atau boleh berkunjung langsung ke Jalan Salemba Raya nomor 12 ya. Ada museum, ada perpustakaan, silakan saja untuk datang, amang inang. Kami sangat terbuka sekali untuk hal itu. Sekali lagi, sambil kita sama-sama menyaksikan video ini, kami bersyukur untuk kesempatan yang diberikan. Kami juga berdoa kiranya amang inang dalam segala-segala hal, segala urusan dan pekerjaan diberkati Tuhan. Dan jangan lupa ketika diberkati, kita menjadi berkat sebagaimana semangat HKBP untuk menjadi berkat bagi dunia. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, hami Pandita Sakarias Simanjuntak, Inang boru Manurung, hami nuaeng marhobas sebagai Sekretaris Distrik 8 DKI Jakarta. On dope hea dison laho pasahathon barita na uli, atik pe nunga dohot tingki i di acara sertijab ni Inang Pandita Resortta. Alani i amang inang, sahat ma tabe sian hami, dohot laos manungguli marsogot rap hita manangiangkon bona taon distrik, asa tung denggan mardalan jala marture saluhutna acara i. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata, barita na uli di Minggu sadari on, i ma na tarsurat di Lukas bindu 9, ayat 28 sahat ro di ayat 36. Songon on ma didok disi. Arga ualu ari dung salpu hata ondeng, ditogihon ma si Petrus, si Johannes dohot si Jakobus nangkok tu dolok martangiang. Jadi uju na martangiang ibana, mimbar ma rupa ni bohina, jala marlinanglinang ma parabitonna. Mangkatai ma dua halak dohot ibana, i ma si Musa dohot si Elia. Marhasangapon do nasida idaon angka na humatahon ujung ni langkana sipasidungonna di Jerusalem. Tarpodom do anggo si Petrus dohot angka donganna. Alai dung dungo nasida, gabe diida ma hasangaponna i, nang halak na dua i jongjong di lambungna. Jala martahi sirang nasida sian ibana, ninna si Petrus ma mandok Jesus: O Guru, dengganna i dison. Hupauli hami ma soposopo tolu, sada di Ho, sada di si Musa, sada di si Elia. So adong diboto na nidokna i. Mandok songon i dope ibana, ro ma ombun sada mangalinggomi nasida, gabe hatahutan ma nasida laho bongot tu bagasan ombun i. Jadi mangkuling ma sada soara sian ombun i mandok: On do Anakku na tarpilih i, tangihon hamu ma Ibana. Jadi dung mangkuling soara i, sasada Jesus nama dapot nasida disi, laos mauhom do nasida, ndang dipabotohon nasida i tu agia ise anggo di angka ari i. I ma sahatna. Amang inang na hinaholongan ni Tuhan Jesus, jongjong ma hita saluhutna. Mauliate, hundul ma hamu muse. Boasa olo jongjong hamu amang inang? Ala hudokkon jongjong ma hita. Persoalanna ditanda hamu do ahu? Antong boasa olo hamuna na hudok? Yang itu ya. Anda tidak mengenal saya, tapi Anda mau melakukannya. Bukankah itu adalah sebuah hal yang berbahaya? Ndang tatanda dope halak taoloi na nidokna. Ndang i da? Nah, alani do laos dohot isi do turpuk on. Gabe sungkun-sungkun na ditanda hamu do Jesus i. Baru nunga tatanda be tangkas Jesus i. Dihaporseai hamu do Tuhan Jesus? Dihaporseai. Las do rohamuna mangihuthon Jesus? Jadi, tutu do nunga ditanda hamu di Jesus? Ndang tatanda alai, ndang tatanda alai taihuthon. Wah, bisa ngomong. Ndang bahaya ya, Pak. Dan ini yang membuat orang banyak kecewa sebenarnya. Jadi, on do na naeng taida di turpuk on, banyak orang yang terkecewa. terpesona melihat karya, perbuatan, dan mujizat yang dilakukan oleh Yesus. Heran, takjub atas perbuatan Yesus. Alai ida ma halak Parise, sai tong do marjogal rohana ndang olo manjalo Jesus. Gok do diida haholongan naung pinatupa ni Tuhan Jesus. Alai ndang dihaporseai. Sisean ni Tuhan Jesus pe nunga pola 3 taon nasida rap diajari, jala dipabotohon tu nasida taringot tu harajaon ni Debata. Tetapi mereka pun masih ragu-ragu, siapa itu Yesus? Alani i do di ayat sebelumna disungkun Tuhan Jesus do angka siseanna i, ise do Ahu didok halak? Ninna kan? Ise do Ahu didok halak? Adong mandokkon si Elia, adong mandok si Johannes Pandidi, antong menurut hamu ise do Ahu? Ninna Tuhan Jesus. Dung i tor jongjong ma si Petrus mandok, Ho do Mesias i, Tuhan i, Kristus i. Dung i didok Jesus ma, unang paboaboa tu halak. Alai sasintongna ndang begitu yakin dope nasida mananda ise Jesus. I do umbahen na gabe ditogihon 2 ari nai ninna. 2 ari nai dung dipatorang i ma turpukta on. 2 ari nai dung kejadian i, ditogihon Jesus ma tolu halak siseanna i, si Petrus, si Johannes dohot si Jakobus tu Dolok Tabor. Disi ma dipatandahon naeng ditogihon nasida martangiang, jala disi ma na masa on, mereka melihat wajah Tuhan itu berkilau, marsangap, marlinang-linang bajuna, jala adong tongku dibereng donganna dua halak, i ma si Elia dohot si Musa. Nah, on ma turpuk on angka amang inang, untuk memastikan siapa itu Yesus. Ala adong saksi tolu, lobi dua halak, maka itu kesaksian itu benar. Oleh karena itu, membuktikan bahwa Yesus itu benar Anak Allah dan Dialah Yesus yang akan dipermuliakan. Oleh karena itu, barang siapa yang tidak benar-benar mengenal Yesus, maka dia akan kecewa mengikuti Yesus. Atik tung do adong halak di tonga-tonga ni portibi on diihuthon Jesus, alai ala berpengharapan do ibana ingkon mamora. Diihuthon Jesus asa malum sahitna. Diihuthon Jesus asa lam gabena ngoluna. Hape adong do halak na mangihuthon Jesus, marsahit do ibana mulai mangihuthon Jesus, sanga ro di na mate, tong marsahit, ndang malum sahitna, tong boha be. Na so margogo do Tuhanta i disi? Taihuthon do Tuhan Jesus, hape godang dope hita nang angka na pogos, na marhoi-hoi, antong na so margogo do Tuhanta i? I ma umbahen na gabe adong halak kecewa. Seolah-olah Yesus itu yang dikenal sebagaimana yang dikenal oleh para murid-muridnya. Yesus yang mampu membuat mujizat, air menjadi anggur, bahkan badai itu bisa tenang, bahkan orang sakit bisa disembuhkan, orang lumpuh bisa berjalan. Dan orang-orang mulai mengikut Yesus, tapi dengan berharap bahwa ada sesuatu hal mujizat yang benar-benar bersifat spektakuler. Itu yang mereka harapkan. Hape na mangihuthon Tuhan Jesus, ndada holan na malo sian parsahiton na naeng diharapkon kan? Alai haroro ni Jesus ndang na pamaluhon sahit disi. Haroro ni Jesus na umbalga sian i, i ma laho manesa dosanta. Manesa dosa di portibi on. I do ulaon umbahen na ro Jesus. Ai songon on do holong ni roha ni Debata tu portibi on, pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, alai hangoluan na saleleng-lelengna ma di Ibana. Oleh karena itu, kedatangan Yesus itu jelas, dan Yesus itu jelas. Ibana do Anak ni Debata. Ala turpuk on, on ma patujolo naeng masuk ma hita tu minggu-minggu Pasion. Memperkenalkan siapa itu Yesus dengan banyaknya tuduhan yang mengatakan bahwa yang disalibkan itu pada waktu penyaliban itu bukan Yesus yang sesungguhnya, tapi orang lain, katanya. Itu ada dugaan-dugaan itu. Tapi hal ini mau mengatakan bahwa Yesus itu yang kita kenal itu Anak Allah, Dialah yang sesungguhnya disalibkan, mati, dan dibangkitkan kembali. On do na naeng patoguhon haporseaonta i do nuaeng turpuk on, di na masuk hita tu Minggu Prapaskah, agar kita benar-benar tidak ragu lagi untuk mengikut Yesus, agar tidak ragu lagi untuk benar-benar setia kepada Yesus. Dengan cara apa? Dengan cara pengenalan. Molo halak Batak mandokkon jolo tinitip sanggar asa binaen, uruhurua jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Molo dung binoto tong margana, bo tulangku do ho, bo amangborungku do ho, bo dongan sahutanku do ho, bo. Artinya ada kedekatan. Ketika ada kedekatan, maka aku akan mulai berbicara tentang siapa diriku. Ndang pola maila be ahu paruahon ise diriku, ala nunga ditanda ibana. Ndang i tahe? Songon i do on nuaeng, molo nunga tatanda Jesus i, ndang pola maila be ahu paruahon na pardosa do ahu tu Debata, i ma songon endenta nangkin, ra mundo ahu di jolomi. Ndang i tahe? Ndang pola maila be ahu paruahon na pardosa do ahu tu Debata, alai tangihononna do i jala pos rohangku, disesa dosaku, jala i ma las ni rohangku. I ma ala hutanda, dung i huhaporseai, huihuthon ma ibana. Inilah kabar baik, pentingnya kita mengenal Yesus itu, diingatkan kembali, asa unang gabe sala hita mangoloi ibana. Karena ternyata J.I. Packer, seorang penulis, menuliskan tentang sebuah kesaksian hidup dari orang percaya, bahwa ternyata banyak orang tahu tentang Tuhan, tahu tentang Tuhan, tapi dia tidak hidup di dalam Tuhan. Tahu tentang firman Tuhan, tapi dia tidak hidup di dalam firman Tuhan. Tahu hukum Taurat, tetapi tidak melakukan hukum Taurat. Itu dalam bukunya Knowing God. Dia mengatakan ada banyak orang ternyata tidak knowing God, tapi knowing about God. Tahu tentang Tuhan, tapi tidak tahu benar-benar siapa dan bagaimana dan apa perintah yang harus dilakukan dan hidup di dalam Tuhan itu. Sarupa do i tu hita nuaeng. Ditanda hamu do ahu, amang inang? Ise ahu? Ise do be? Pandita. Pandita ise do? Pandita ise do be? Simanjuntak. Ahu. Ise do be? Pandita Sakarias Simanjuntak, gitu kan? Ala godang marga Simanjuntak, gitu kan? Tuh. Pandita Sakarias Simanjuntak, sekretaris distrik. Alai intak i do panandaonmuna tu ahu kan? Di dia ma huta nami? Aha ma lomo ni rohangku? Di dia ma hutinggal? Kan iboto hamu. Anda tahu tentang saya, tapi belum mengenal saya. I do kan? Songon i do nuaeng ahu, ahu pe hutanda hamu, huboto hamu deba, alai aku tidak mengenal begitu dalam. Banyaknya juga manusia seperti itu, tahu tentang Tuhan, tahu tentang Alkitab, tapi kita tidak tahu lebih dalam dan tidak hidup sebagaimana yang dikehendaki oleh Tuhan. Ditanda hamu do Bibel kan? Iboto hamu do manjaha? Maol do manjaha? Daong. Persoalanna, dijaha hamu do Bibel i? Tidak susah, ya, tidak susah kan membaca? Tidak susah. Tapi apakah kita mau membaca Alkitab itu rutin setiap hari? Tidak ada atau jarang orang. Makanya kita diingatkan kembali supaya jangan hanya sekedar tahu tentang Yesus, tapi tidak hidup di dalam Yesus. Inilah seruan yang hendak dikatakan sebagaimana topik minggu hari ini, marsangap Jesus di akhir. Ise pasangaphon? Na mananda i do sangap, alai na dipasangap Debata Tuhan Jesus Kristus, Anak haholonganna i. Gitu kan? Jadi molo hita mandokkon, parsangap ma ho ale Debata, ale Tuhan Jesus, molo ninta, boha carana anggo so tatanda do? Ai ala na tatanda do hamu hulahula nami, raja nami, na hupasangapi hami, tu jolo ma hamu, ninna kan? Ala na tangkas tatanda ibana. Anggo adong do ro halak sajolo tusi, tadok hamu na hupasangapi hami, ro ma hamu, ise ro i, kan? Ingkon jolo tangkas do ise diboto, dung ditanda, baru didok ibana na pinarsangapan. Songon i do nang Tuhanta i. Ingkon tangkas do taboto dohot tatanda. Kita harus lebih dalam mengenal Yesus. Jadi tidak cukup hanya sekedar terpesona, kagum seperti murid-murid Tuhan Yesus, bahkan orang-orang Farisi, mereka itu takjub, heran melihat karya Yesus, perbuatan Yesus, mujizat Yesus. Tetapi yang mereka kenal adalah bahwa Yesus itu adalah hanya Yesus yang memberikan sukacita, yang hanya bisa memberikan sukacita dalam arti jasmania, jasmani. Na boi mangalehon las ni roha, butong nasida mangan na 5.000 halak i, so pola mangula-ula nasida, boi nasida malum. Tetapi mereka tidak tahu bahwa sesungguhnya Yesus itu tidak hanya melakukan hal yang demikian, tapi Yesus juga diberikan Allah tugas, bahkan sampai kepada salib kematian. Tolu ari dikubur, dung i hehe ma ibana muse. Jadi mengenal Yesus bukan hanya mengenal soal mujizatnya, tapi karya termasuk pengorbanannya. Mengenal Yesus berarti mengenal pengorbanan Yesus. Dan itulah yang disebut jika kita setia kepada Tuhan, bukan hanya setia ketika hidup kita aman-aman saja, tapi kita setia baik dalam suka maupun duka. Itu makanya di nyanyian kita itu, "Saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya, meskipun saya susah menderita dalam dunia, saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya." Na tabo ma itu. Alai tutu olo do hamu, ndang pe nga marungkil, nga marpogos, nga marsahit, ndang ra malum sahitmu, susah hagellengmu, tong do ihuthononmu Jesus. I do? Anggiat ma. On do na nidok. Karena pengalaman itu jelas yang dilakoni oleh Petrus, sisean ni Tuhan Jesus, di tingki rap nasida naeng usahaon ni portibi on nama Anak ni jolma i. Aeon ni Anak ni jolma i nama hamatean. Daong, Amangboru. Hami dison. Tor inda do kan? Tu dia ho laho tusi ho. Oi do. Ndang martahuan dope mangan tolu hali, tolu hali di parsuruan do. Ketika hidupnya aman, dia berkata, "Aku mengikut Yesus." Alai holan dung ditangkup Jesus, i do donganna sada on, ina sada, ina do kan? Angka ina na dongan, adong hutanda i, tor ina do. Adong sisala ina, i do hubereng, adong hutanda i, ina muse. Patolu hali do na lebih parah. I do, rap do nasida. Ai di donganna diihuthon do Jesus na hatana di bulan. Ndang hutanda i, sumpah. Molo bahasa Batak, haru mate, ina kan? Ndang hutanda i. Ketika kondisi itu aman, kita bisa mengatakan dengan nyaman, dengan enteng, dengan lega, "Saya mau mengikut Yesus." Tapi ketika beban hidup itu menghimpit kita, ro persoalan i, ro beban ni pikiran on, ro pangkilalaan on, disi ma hita diuji apakah kita benar-benar setia atau tidak. Alani i do ingkon tangkas panandaonku tu Ibana. Asa huihuthon Ibana, asa huoloi Ibana, marsak manang las rohangku, asa huihuthon Ibana. Ala tangkas do huboto Ibana. I ma songon na pinatuduhon ni Tuhan Jesus, na pinatuduhon, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Boasa tadingkononmu ahu, ninna tu Ama i. Tapi bukan berarti dia tidak mempercayai. Justru pada akhirnya dia mengatakan, "Ke dalam tangan-Mu kuserahkan nyawa. I do kan? Marbue do ibana, hansitan do ibana, ala na dipasilakhon i, alai osi tutu do rohana, ala ni aha? Membuktikan bahwa dia taat mangoloi tu Debata. On ma na dohonon tu hita, panandaon i do na naeng patuduhonon ni Tuhan Jesus tu si Petrus, tu si Jakobus dohot si Johannes di Dolok Tabor, asa tangkas dioloi nasida Tuhan Jesus. Itu pun sekalipun mereka ini sudah melihat, Petrus sudah melihat, ternyata dia juga masih jatuh pada penyangkalan. Songon i ma hita nuaeng disungguli. Nats ini juga mengingatkan kita bahwa Yesuslah yang sesungguhnya Anak Allah, penggenapan hukum Taurat. Itu makanya dalam transfigurasi itu, penglihatan itu, ada Musa, yaitu nabi untuk menunjukkan hukum Taurat, yang mengajarkan hukum Taurat. Kemudian demikian juga Elia, mewakili para nabi semuanya. Angka na nidokna i hukum Taurat i, kesempurnaannya adalah keselamatan dari Kristus. Semua yang dinubuatkan oleh para nabi adalah puncaknya pada keselamatan yang pada Yesus Kristus. Oleh karena itu, hal ini mau mengatakan masa Musa hukum Taurat telah selesai, masa Elia nubuat sudah selesai. Sekarang adalah masa Yesus tentang keselamatan di Yerusalem, puncak dari semuanya melalui kematian dan kebangkitannya. Dan Yesuslah kesempurnaan hukum Taurat, menyempurnakan hukum Taurat, menyempurnakan segala nubuat. Alani i ma ditogu-togu hita asa marhaporseaon tu Ibana, ndang gale be hita, ndang munggil-unggil be haporseaonta laho mangihuthon Tuhan Jesus Kristus. Jala alani i do bapa inang margogo hita nuaeng, bahwa hidup kita ini tidak sia-sia mengikut Yesus. Karena apa? Na hutanda Tuhanki, i do sipangolu ahu, i do sipalua ahu. I do umbahen didok pendeta i, o tongtong ihuthononku Jesus sipalua. Tung na so tadingkononku, ho na paluahon ahu. Bereng ma, tung na so tadingkononku ho. Karena apapun yang terjadi, baik dalam sukacita maupun dukacita, tung na so paluaonku. Aku tidak akan meninggalkan engkau. Di na homur pe matangku, di na suda bohalhon, alai ho sipangolu, tioponku sai tongtong. Ini adalah pengakuan iman dari orang yang benar-benar percaya, mengenal siapa itu Yesus. Alai molo ganggu do hita, i ma da, na martangiang ahu nian, ninna. Tuh kan? Itu menggambarkan keraguan kita. I ma da, na martangiang iba nian, alai songon i ma jo, atau i ma, i dalan ma, ninna kan. Porsea do tu Tuhan Jesus, porsea do nian. Nian. Ya, gua ada maksudnya kan, porsea do nian. Alai, nah kan, ada mesti alai. Nah, ini menggambarkan ketidakkonsistenan dan komitmen kita yang belum begitu matang dalam mengikut Yesus. Dan inilah yang dipakai oleh iblis untuk membuat kita semakin hari semakin jauh dari Tuhan. Ditarik-tarik ma hita on, asa unang mangkaporseai portibi on. Ujungna di tingki taulahon dosa i, di tingki margabus hita, boasa margabus ho? Ya kan bukan cuma aku yang berdosa, berdusta, yang lain juga berdusta kok. Adong urusanmu tu donganmu kan? Ho, ninna do kan? Boasa manangko ho? Be, donganku pe manangko do. Boasa mardosa ho? Angka donganku pe mardosa do. Ndang urusanmu donganmu. Ho do. Olo, songon na i banua ginjang dope iba, i banua tonga dope, ninna ise olo di banua ginjang hita. Justru ketika engkau di bumi menunjukkan, membuktikan bahwa kita ini adalah pengikut Yesus yang setia. Anggo nunga sahat hita sogot tu harajaon i, pola sibuktihononta disi kan? Tidak ada yang mau membuktikan. Di dunia ini kita hendak membuktikan bahwa kita adalah pengikut Yesus, yang menyembah Yesus, mengikut dan setia kepada Tuhan Yesus. On do jouon nuaeng asa patuduhon marsangap Jesus i di atas dolok. Ndada holan dapatan na di atas dolok i na marsangap, alai di tonga-tonga ni ngolunta on do marsangap. hasangap Tuhanta i dalam semua aspek kehidupan kita, nama Tuhan dipermuliakan. Jesus do Raja, Ibana do nampuna ahu, Ibana do sigomgom ahu, saluhut lomo ni rohana do na adong di ahu. I do na naeng dohonon ni ganup na porsea dung ditaringoti Tuhan Jesus. Alani i do nang tu na marsahit pe, nang pe naung di ICU, molo adong dope boi ibege otik, unang lupa hita manghusiphon tu pinggolna i, molo ro hita manjalo ibana marsahit, ingot Tuhan Jesus. Mandok songon i pe, ingot Tuhan Jesus amang, ingot Tuhan Jesus inang. Asal ma adong otik dope parbinegeanna i, holan ditaringoti Jesus, i tong tarsungkun tu pikiranna, tu tondina, taringot tu Jesus. Molo tung ingkon i pe ujung ni ngoluna, alai nunga dijouhon be goar ni Tuhan Jesus. Ringkot na i hita patandahon. Dan itulah seruannya sekarang dalam tahun transformasi pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Nah, on ma na naeng siajarhononta tu angka ianakhon. Asa dohot nasida tutu situtu mananda Tuhan Jesus. Na di ari Minggu i, taringoti do mananda Debata. Nuaeng mananda Tuhan Jesus. Si Abraham, kan? Si Abraham na di ari Minggu jamita, kan? Dipatandahon. Nuaeng muse, dipaingot hita taringot tu Tuhan Jesus. Patandahon ma, ajarhon ma taringot tu Tuhan Jesus. Asa apa? Ibana pe lam mangantusi. Molo pe ndang diboto dope nuaeng. Alai haduan botoonna ma, sai haposanna ma Tuhan Jesus. I do umbahen na sampe adong do halak na latah. Adong do halak na latah. Beda do latah on, anggo na latah, eh tulang, ninna, kan? Molo latah ibana, ibana tarsonggot, eh tulang, ninna, kan? Makana didok do muse hata na roha ni sipata, kan? Molo latah. Alai adong do halak na latah, oh Tuhan Jesus, tong ninna, kan? Oh Tuhan Jesus. Alai latah, molo nunga sadar, ndang diboto ninna didokna i. Tapi ini kita tidak mau mengajar orang latah. Tapi bagaimana kita mengajar bukan hanya sekedar latah, alai mangkaluhon hata ni Debata, i ma gogona, ai hata ni Debata do arta na ummarga. Iya kan? Hatami ale Tuhanku, arta na ummarga i. Baru, toho i. Ummarga do hata ni Debata di hita sian asing. I do nangkiningan i, antong piga hali ma tajaha hata ni Debata? Ganup minggu, tiap hari. Molo ummarga do i. Ia do ummarga sipanganon sian Debata. Ia do ummarga sipanganon sian Debata. Borat ma tusi ate. Songon na borat do. Molo male hita talului do sipanganon antong kan? Alai boha do Debata? Holan dungo hita, dia do talului. Tor martangiang do. Ah, holan dungo hita. Dungo tor marsinondang do bohina kan? Ala mangolu handphone. Kan? Marsinondang bohina, tor mangolu handphone, ya mate do kan, tor marsinondang ma tung bohina. Ganup manunggu. Apakah kita mencari Tuhan? Di bagasan rohanta on. Atik pe ndang paling kose do tangan, tapi apakah kita mencari Tuhan? Begitu kita bangun pagi. On do na naeng ajarhononta tu ganup angka ianakhon di tonga-tonga ni keluarga, agar mereka pun akhirnya memuliakan Tuhan, marsangap ma Tuhan i di tonga-tonga ni ngoluna. Amen. Mauliate ma ale Debata, disungguli Ho hami laho mananda Tuhan Jesus, Anak haholonganMi, naung dipillit Ho gabe sipalua di hami, laos didok Ho tu hami asa hutangihon hami hata ni Jesus Kristus. Ai hata i do tutu hangoluan di hami, i do arta na ummarga. Antong sude ma hami na mangkaporseai dohot na mananda Tuhan Jesus, lam tinggil laho tumangihon hataM. Jala sude ma hami taruli di hangoluan na saleleng ni lelengna. Jala molo pe boluson nami angka sitaonon, songon i nang las ni roha dohot ragam na masa di parngoluon on, di bagasan pangaramotionMu ma hami pinargogoan ni Tondi, Tondi Parbadia. Ajarhonon nami ma taringot tu Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, tu angka ianakhon nami di tonga-tonga ni keluarga. Asa dohot nang angka dakdanak i mananda Ho ale Debata, dung i dioloi na nidokmu, gabe martua ma nang nasida songon hami naung jumolo mananda Tuhan Jesus angka natorasna natuatua. Ale Tuhan, sai pargogoi hami asa hot satia di Ho, molo pe ro galumbang ni portibi on, alai Ho haporseai hami, Tuhan Jesus do na maniop tangannami, Ho do na paluahon hami sian maong. Mauliate ma di Ho, dipasupasu Ho huriam HKBP Resort Cakung on. Didongani Ho saluhut ruas ni huria sian dakdanak sahat ro di lansia nang na mabalu pe tahe. Ramoti ma tongtong nasida, manghamauliatehon saluhut denggan ni basam jala hot ma nasida mangasahon goar ni Tuhan Jesus ganup mangula angka ulaonna. Mauliate ma di Ho nang di sangkap ni huria on, marhitehite program dohot angka ulaon na naeng patupaon, sai dongani ma parhalado naposo on, nang ruas ni huria, nang pandita, asa saurdot laho pasangaphon goarmu. Songon i nang ganup rumah tangga, sai gabe parhiteanmu ma nasida, gabe pasupasu tu na humaliang nasida. Ale Debata, asi ma roham tu ruas na baru, ndang pahot haporseaon nasida marsaor di inganan on, asa tangkas nasida tong habaoran ni pasupasu. Songon i nang ruas ni huriam na di bagasan parungkil on, na berduka ala ni hamatean, sai taiti rohana, unang lilu, unang mandao, unang gale, molo pe holsoan jala tariduidu nasida, alai gomgom tondina ale Debata, asa togu marhaporseaon tu Ho saleleng ni mangolu nasida. Songon i nang angka na marsahit pe, lehon ma hamalumon, na gale pargogoi, songon i ma tahe angka na uso-uso di angka sihol ni rohana, sai Ho ma na mangalehon di tingkina, asa lam dipuji jala diparsangapi Ho ale Debata di saluhut panggulmiton ni ngolu nasida. Nang sangkap ni huriam Distrik 8 GKI Jakarta, di na naeng patupa bona taon dohot launching tahun transformasi, Ho ma na patulushon asa mardalan dohot denggan, songon i nang hari ulang tahun ke-165, Tondim ma na mamasumasu panitia. Pasupasu luat nami on, Padao Mara, songon i nang bangso nami on pe ramoti ma, ala ni Tuhan Jesus Kristus, tangihon pangidoan nami. Amen. Marende ma hita Buku Ende nomor 586, asa songon na pasahat tu Tuhan. huhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na martutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai gelar badia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen.